Shalom. Topa nang le na khang shalom nopna tawh hong dipden ta hen. Khat le khat high five kipia ni ei, shalom kici ziahziah ni ei guai, praise. Topa in mimal khat siam a thakin thupha hong pia ciat ta hen. Limtak kimaitai ni na, limtak ki-en ni na, kikhut let leuleu ni ei, ka muh ngei khempeuh lakah nang na siang sa pen ning na kici vo. Amen. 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 I nasiat mahmah lam tela i kipsak ciang na maban kizom ding ahi. Amen. Saul pen Pasian in kumpi dia sathau nilh khin. A kipsakna dia lim le na lamdang tampi lak khin. Ahi zong mipi mai-ah Topan a puak ding ciang kibu mawk ahi ve. Kibu, mipite in zong kei. A mit uh zaw zong mu lo ahih cianga Topa dong liang uh ahi ve. Topa aw, ka kumpipa ding uh hih sung mah a om mah hia ci. Topan om mah ci. A zonzong a mu lo ahih ciang koi-ah a cih leh lawhkawm ah ci maw. Lawhkawm khat a bu velval maw ka hi ve. Kumpi dia sathau kinilh, bang hang amah bu a kiniamkhiat hi lo. Kumpi dia mah kikoih khin ta leh Mangte pau leh nga ma thaih tan bu, nga ma loh nai bu. Kei hi thei kei ning, hi thei kei ning. Amah mahmah kikipsak nuam lo. Tua hi ve. Nang la ut gige khantoh ding. Pasian la na khantoh na dia nang sepsak khin. Ahi hanga khantoh nang thu khat hong kigen leh a kiniamkhiat dana ka bang peuh ci den kei maw. Hong hoih kei ve teh aw ci, lungdam, na muhdan man hi i na cih dih le lai ve. A tua pen zen peuhpeuh ci. Ei khang peuhpeuh ci mah. Tua takte mindset laih dih thupi ahi ve. Kibubu lo ding. Pasian in hong cih bang liana kikipsak ding. David pen a paktat huaina pen Pasian in ah Israel gambup le mi khempeuhte lakah ko innkuan hong teel a ci mawk ahi ve. Ko innkuan sung nangawn ah Topan kei hong teel hi ci thiat in ah Topa cih bangbang amah hong phiupheu mawk in Pasian in pakta mawk ahi ve. Amen. Amen. Abraham aw, ta na nei ding hi a cih laitak Abraham pen kum 100 pha ta. Hi thei vet lo ci a khuak in thei. Ahi a khuak tawh aman nial lo. Ta na nei ding a cih taktak upna tawh amen, amen, amen ci suk ziau lel in ah. A khuak i theihna koih phot in ah Pasian i gen kammal pen upna tawh pom in ah ko ta nei. Ka tu ka tate uh vana aksi zah pha hi ci phengpheng mawk ahi ve, a paipaina mun uh ah. Pasian in tua upna pen dikna a sansak hi ci ahi ve. Halleluiah. Ci le sa tawh a hih zawh loh ding khempeuh Abraham in upna tawh ngah hi ci. A gennopna pen na zawh loh ding khempeuh a nei lo ding hi lo. Na zon zawh loh khempeuh a mu lo ding hi lo. Na up ngam nak leh na zon zawh la ngah thei ci nai ve. Pasian kammal na muanna, na sanna, na nuntakna sungah na practice nak leh nang tungtawna a luangkhia dingah a baihsa om den pen Pasian ahi ve. Aman hih thei lo, nei lo napi in nang ciangtan den na hih cianga a luang thei lo hi zaw ahi ve. Khat veivei Pasian khut kihen den ahi ve. Pasian khut kihen. Ei tawh om ciamah tang thei ngiat lo. No innkuan a dia vaihawm dinga vanmi teng pai, nang tangsak thei ngiat lo. Bang hang? I up loh ciang tang lo hi ci ve. Topa Jesu Nazareth ah a khankhiatna a va pai leh mi pawlkhat tungah khut a ngak loh buang na lamdang bawl lo hi ci. Bang hiam cih leh a khuapih mite in lettama khat bek a mu hi ci. Um ngiat lo. I kianga te hopih phawk lua ing ci. Topan hopih ciat ta hen. Tua ahih manin Pasian kammal cih bangbang sanga poma a genkhia ngam dinga na kigin naknak leh Topa Pasian nang pen special taka hong bawl na hi hi. Hoi! Halleluiah! Tuni Pasian kammal sungah thu khat lut nuam hi hang. Inah i nuntakna sungah na tampi kilam ding hi ta hi ve. Bang ai ta? Bang kilam ding cih ta? Hih lamah ten, hua teng khawng ah nehsak bilbel leng maw. Lem hia? Wow. A kawmkawm kha pai thei hi le lai ve amah pen. Tua ci ziau thei hi maw kai ve. Inn khat na lam ding le dawl bangzah lam ding cih a masa hi lo in ah, dawl bangzah na lam nadinga bangzah lam zo dinga a bulkip cih thupi ahi ve. Amen. Tua ahih mana kha gam sungah pen tuhun pen vasa huih lakah a len bang, tui sungah ngasa a tai zialzial banga kha gam sungah i tai ding hi tai ve. Ahi zong i foundation a man mahmah kul. Tua ahih kei leh dipkua den ding, lau den ding, khamuang lo den ding, na khamuan kei nak le bel bangmah kikhai lo ding ahi ve. Ok. Tua hi leh tuni hun tom khat la in ah Pasian kammal kikum khawm ni in ah Topa'n a kuamah khempeuh hong hopih ciat ta hen. Johan masa a lian 1 B na sim dih vo. Lai Siangtho i pua tek hia? Johan masa a lian 1 a neu 7 B na maw? Kuan mu masa? B na sim ziau. He. Bang khempeuh pan, bang khempeuh pan, i mawhna khempeuh, bang khempeuh, bangci siangsak, bangin siangsak, bangin siangsak, Jesu sisan in i mawhna khe. Siang lote kua pai dih? Jesu in a siang dih sawp e, sawp lo? Sawp. Ei i siang hia? I siang nuam hia? Siang nuam mah. I siang taktak hia? Siang taktak lo. Hi e. He. Tua hi ve. Peter masa lian 1 a neu 15 na simsin vua leh. I mu hiam? Mu masa pen in sim dih vua leh. 15. Note a hong sampa a siangtho ahih mah bangin note zong na gamtatna khempeuh ah na siangtho un. Note hong sampa bangci? Siangtho. Hong sam ding pa kua hia? Jesu. Nin maw siangtho? Hong sampa siangtho ahih man note zong bangci? Na siangtho un. Na hihna khempeuh uh ah ci hi ve. Tua i sanggampa simna version sungah bel na gamtatna khempeuh uh ah na siang un ci. Lai Siangtho dangte na hihna khempeuh na siangtho un, bang hiam cih hong sam ding pa pen siangtho hi ci. Tua hi leh hong sampa siangtho hi ci a, kuate sam ding hia? A siangthote sam ding. A siangtho pan a siangthote a lak ni pen mi siangtho lak mah kici hi ve. Tua ni le na siangtho loh ni kituak zap leh. Bang e nu? A tua e. Tua hi leh mi siangtho lak ding ni pen guta bangin kong pai ding ci. Guta bang hong pai ni hi ta. Gutate hong pai dih thei hia? Thei leng bang ci dih hia? Kiging ding na hi ve. Hong pai nading lam thei lai lecin khetbuk khat tawh baihsa om ding na hi. Na neihsa a guk malakah amah tua ni-ah thuak dih hi ve. Ahi zong i gutate hong pai ding i thei lo. Mi siangtho a la pan a lak ding thei lo. A lak ding ni en thei lo. Amah bek in thei. Jesu in hong pai ding ni nangawn aman gen nuam lo lai. Pa bek in thei ci, Pa tungah koih ziau lai. Na theih loh ni-a a siangthote a la ding pa in ah hong pai dih maw kaih cia. Tua hong lak ni leh na siangtho loh ni kituak leh. Na vengte tawh na kitot saisai ni kituak. A zenzen a thu na nget hiathiat ni khong kituak le bel man lian. Vit i ziau le le. I teng a worship i bawl laitak bang i le bel manlang mahmah di lai. Ahi zong ahi teng a vai khat peuhmah kisian a, kisin piak kei a, ngap le kei zaw baih sai lele. Na cih lian laitak le tik sa lian le. Rapture pen bangzah manlang diam cih le mitphet kal khat ci ve. En ve vua. En ve vua. Mawh ve. Mak lua ve. Tua mitphet kal khat sung bek a, a lum khawm nih khat kila ding, khat kinusia ding. Lo kuan khawm nih khat kila ding, khat kinusia ding. An su khawm nih khat kila ding, khat kinusia ding. Tua nangawn pen an a su khawmkhawm khat a kilak lam nangawn tua cian lai pen in phawk man lo ding ci zen ve. Mitphet kal khat i mawk ve. Manlang luai zen ve. Khuaphe lep sang manlang zaw i mawk. Tua hun sungah Pasian hih theihna leitung buppi fitsa second khat zong hi lo, second ma. Second khat ma i zen ahi ve. Tua leitung buppi pen Pasian hih theihna ni fitsa di mawk ahi ciam maw. Tua kuan amah khan mawk di. A lum khawm nih, lo kuan khawm nih. Hun khat hi napi in dan kibang lo. Tua hi ciah tu laitakah ei a dinga sun, tu laitak lo kuan hun, Malaysia a ding. Ahi zongin America a dinga lup hun hi mawk ahi. Amau lup laitak tawh kituak, ei lo kuan laitak tawh kituak. Ahi zongin i pan hun khat sung bek a lak di. I ta in mawtaw teng pen ngaihsut bat vet lo. Thudang gen vet kei aw, a tua rapture pite gen kei aw, vangam thu gen kei aw. I veng a deihtakin ta innpi khat kang leh, hih tenga i neihsa khawngte kibuai man nawn lo. Suahtak nading bek a kivaihawm hi ta. Tui hong khan lai, kuamah man ka ngun kha kham ci man nawn lo. Amah suahtak nading tawh el zena pai hi mawk. Tui kianga teng papite bah, tui in deihtaka nawk mawk ahi ciah cih nang thei lo. Kaito, a puanten khaina, a puanten la tengke, paikhia, khuapi suante a tun cianga, a zi nik a bungbo lamah tengke na hi maw. Tua khawngte kiphawk man hi nawn lo. Tua hi cianga, tua zah a manlang hun sungah mi siangthote kila ding hi mawk in. Tua hi leh hong pai ding hun kithei maw, kithei lo? Ei a leng ding a hong la ding amah hi a. Ei vai zaw hi a, ama vai zaw. Tua hi leh i ut nop, i ut hun i pai thei a. Tua hi ve a buaihuai pen. Ei vai in hong koih lel leh maw. Tua bel phat hong mai ve. Tuni pa vai hi mawk in ah. Tua hi cianga hong lak leng lak loh ding pen ei tawh kisai, amah tawh kisai? Amah tawh kisai hi pah phot khat. A nihna ah na kingap loh ni le hong lak ni kituak sawnsawn leh. Tua hi cianga bang hun bang hun ahi zong, bang hun bang hun in mi siangtho kila leh, kei pai taktak ning ci-in gen euau den kei leng, man ding ahi a, man lo ding ahi a? Man ding maw, man lo ding? Bang e? Man ding a, man lo ding? Man ding a, man lo ding? Bang hun bang hun in mi siangtho kila ta leh kei pai ning ci-in teci pang auau den kei leng, man ding maw, man lo ding? Hello. Hong pai hun ding thei lo. Na khialh ni leng pai ni kituak leh, teacher, teacher maw, teacher lo? Aman kuate la ding? Siangthote la ding. Siangthote a la pa leh na siangtho lo ni kituak leh, lai a la lo? Lai a la lo? Note hong sampa bang ci? Siangtho ahih manin note zong na hihna khempeuh uah a cihnopna pen bang a ci nuam ahi a? Khat veivei na siangtho in hi dia, siangtho den un hi dia ia. Siangtho den un. Ai. A Lai Siangtho ai ve. I feeling tawh bel kingaihsun thei lo. Tua pen aman a upadi banga bawl dih ta. Na sanggampa taya tu ci hileh, taya tu ci tutphah a tut nak leh, hih ka sanggamnu, ka sanggampa i ciang ci-a, ama authority tawh a bang ai ta, gupkhuan om lo. A mai a upadi bah a tat kul. Tua cianga hih tengah ngun om, hih tengah kham om, hih tengah suangmanpha om, hih tengah sei om, paramia om, Diamond Jubilee om zihziah. Hih tengah sik hon khat, sik neng hon khat, nin laka kipai kuamah awlmawh loh sik nem hon khat om. A tungah sik hup khat tawh koih lehang bang teng leng ahi a? Sik teng leng lian mawk. Sik teng leng. Bang teng cian? A sik le suang manphate koi manpha zaw hi a? A suang manphate manpha zaw napi in bang teng kinusia hi a? A manpha teng kinusia in bang teng leng? Bang hang sik teng leng? Bang e? Nam kibang teng. Bang teng leng? Nam kibang teng leng hi ve aw. Amau a leng hi zaw hi a, tunga i hup hi zaw hi a? Tua hang a hih teng a cian ahi ve. Amau a leng hi le bel hih teng a masa lian ding ve. Hih teng masa ding. A nam i hup hi mawk ahih cianga, a nam in a hup tak cianga hihte pen ama nam hi lo mawk. Mi siangtho lak cianga a siangtho pan a siangtho teng, amah banga a siangtho teng a lak ding, ama nam teng a lak ding hi na. Hih tenga leitunga thupi sak mahmah teng, vai lianpipi a na gel teng, a na len kimkem a om, diamond khawng le jubilee mualsuang tampi tak a neite maw? Kinusia ding hi mai hi ei guai. Tua pen i ngaihsut tak cianga dahhuai hi mawk ahi ve. Tua hi takteh i nuntakna sungah aman lah hong sawpsia, ei zong lah siang nuam hanga, a siang ding mah a sangsang hanga, tua ni takteh nusia tin om kha lehang cih pen i ngaihsut takteh mihing ngaihsutna sungah khamuanna om thei, om thei lo. Khamuanna om thei, om thei lo. Hei, tua hanga kuama kiang na gen lo hang, na dip a kuat zel tua hi ve. Na dip kua zel e. Thu na nget zawh ziahziah laitak pen suakta kei na cia, fire kei na cianga, tua laitak a hong la ta kei le zong a ngap lua na hi ve. Ahi zong thu na nget zawh loh ciang, kei bel bang ka ci zen tam maw? Ci-a leitung i sila na suah pahpahna pen a leitung hat lua hi loin nang kipiakna nuai aman uk hi zaw hi ve. Tua hi leh bang hang aman hong sawp gige a, bang hanga ei siang lo? Satan in ah Pasian mite pen hong kapna, hong dona thautang a khauh mahmahte sungah khat pen bang hiam cih leh tantei-ah hi den ahi ve. Bang ahi a? Tantei-ah hi den. Ei pau in tantei-ah bang ahi a? Ha? Hei, tantei-ah maw? Tua pen nakpi taka tua in thu um mi tampi tak a lungkiasak ahi ve. A lungkiat le lah van kia le kitawm thei in, lungkia ahih leh tawp cih bang om thei nawn lo in, a zatui ding lam lo, siavuan ding zong tu dong kuamah tuak zo nai lo ahih ciang, tua pen thaltang lianpi khat hi. Jesu in hong sawp gige a, bang hang ei siang lo? Hong sawp lo maw? Sawp mah. Siang nuam lo maw? Siang mah. Bang hang kei siang lo tawh leh, ci-a gupkhiatna thu a lungngai tautau den kei mi siangthote a dinga Jesu sisan nasepna mun cih tuni hun tom khat kikum ding hiang. Kei zong kei guak ka om takteh khuamial in thu gen den ei ve. I galpa in ah Topa sungah i neih khamuanna pen gukpi ah a gu nuam den ei ve. Tua hi tak ciang hih thu kikum ding hiang. Sisan nasepna pen thuk mahmah hi. Topan hopih ciat ta hen. Mangmuhna in a gen takteh tua si bek tawh mi siangthote in zawhna ngah uh hi ci. Tua ahih manin ah mi siangthote a ding thuthuk le thusim lianpi ahih manin telhak mahmah thu khat hi ta leh Kha Siangtho in tuni ei teng limtakin hong telciansak ding ahih manin Kha Siangtho in pahtawina tang ta hen. Jesu sisan nasepna mun hong sawp gige ei bang siang lo. Siang taka man sawp gige, bang hanga kei lau den cih pen tuni ama nasepna phual en ding hiang. Lai Siangtho lem pah ni. Hebru a lian 10, neu 20-na sim un la, a mu masa pen in ah, i vekpi in i zak dingin gen pah vo maw. A kimu thei hia leh naute tua lam pan. Tua lamah naute. A kimu zaw deuh hia naute? Lem maw? Ok. Ama pumpi mahmah ahi galna puan tawnin nuntakna lampi ah i pai theih nadingin amah in lampi thak hong honsak. Bang a honsak? Bang honsak? Lampi thak hong honsak hi ci. Kua in? Kua in? Jesu in a sisan tawh lampi thak a honsak hi ci. Kawl Lai Siangtho sung bangah i sim takteh tua thu teltaka gen ahi ve. Topa Jesu in a si tawh lam thak hong hi ci. Tua hi leh hih tengah lam thak cih zang ahih tak ciang bang lampi om ngei khin hi ding? A lui om ngei khin. A lui om lopi ah a thak a kici thei diam? Ci thei lo. Tua hi leh a thak kibawl kik ahih mawk leh bang kizang thei lo hi ding? A lui kizang thei lo hi ding. Jesu in a si zanga lam thak bawl tektek ahih leh lam lui zanga kuamah Pasian kiang tung zo nawn lo. Tua lam lui tawna kuamah Pasian mai tung zo lo. Lampi lui tawna Pasian kiang tun theih nang lampi a om nawn loh ciang Jesu in ah a si tawh lam thak a bawl ahi hi ci-in Lai Siangtho sungah gen hi. Hebru 1 in bang gen hiam cih leh, mihingte suahtak nang lam tuamtuam kizong a ci. Lam khat beek om lo ahih manin a nunung penpen ah Jesu hong paisuk hi ci. Kua hong pai? Tua hi ciang i phawk ding hi pai ve. Topa Jesu in kei pen lampi ka hi a cih tak ciang one way, tayu tan lo a kammal tawh a zang hi lo. Mite suahtak nang limlim peuhmah lampi a kici limlim om lo. Tua hi cianga a nunung pen amah hong pai hi mawk hi. Topa in mimal khat sim a thakin hong hopih ciat ta hen. Halleluiah. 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 Bang lampi? Lampi thak. Bang lampi? Lai Siangtho i et takteh ngeina lui, ngeina thak. Sapit um lui, sapit um thak. Sapit tui lui, sapit tui thak. Puanbuk lui, puanbuk thak. Lampi lui, lampi thak. Ngeina lui, ngeina thak. Gen ciatciat, gen ciatciat e. Bang hangah a thak kibawl, a lui kizang thei lo? Tu laitakin ah i Kawlgam ah sum 90 dal ip 1000 nei lecin mihau suak ding nei a, ninhau suak ding nei a. Bang hang? Kizang thei lo. A kizang thei nawn lo. Na neih, tam na neih tektek leh nin suak mawk hi. Tua ahih manin lam lui in Pasian kiang tun lo ahih zawh nungsang, tua lampi lui tungah a dingding na hih leh pen nak tun loh luat ding cihna hi ve. Topa'n hopih ciat ta hen. Topa'n hopih ciat ta hen. Topa in hopih ciat ta hen. Tua ahih manin singlamteh, Topa Jesu singlamteh tung a sih ma-a vai khempeuh pen a lui ahi ve. Tua in mi peuhmah hon zo lo. Siang gen ni ci lehang, a kitel pen dingin ah, Galati in ah, Jesu hong tun masiah eite thukhamin hong uk a ci ahi ve. Bangin uk? Thukhamin uk hi ci ahi ve. Singlamteh dong thukhamin hong puak a ci. Singlamteh khit teh thukhamin hong uk thei nawn lo hi ci. Bang hang hiam cih leh thukham i cih pen thusia hi lo a ci ahi ve. Roma lian 7 neu 7 na, thukham pen a sia hiam ci, a sia hi lo hi, i mawhna hong theitelsak hi ci. Bang theisak? Thukham in mawhna theisak hi ci. Giatna ah, thukham om kei leh mawhna bang hiam cih ka thei kei hi ci. Tel thei? Thukham om kei leh. Tua hi leh mawhna hong theitelsak pen bang ahi a? Thukham hi ci. Thukham om kei leh zong khialhna ka thei kei di ci leuleu. Tua hi leh khialhna a khangsak zong bang hi di a? Thukham hi mawk ahi ve. Topan telsiamsak ta hen. Amen. Tua hi leh en vo, thukham in hong gum ahi a, mawhna hong theisak ahi a? Thukham in hong siangsak ahi a, i mawh lam hong theisak ahi a? Thukham in hong honkhia ahi a, i khialhna tamsak ahi a? Khialhna tamsak hi ci. Bang hang? Thukham om kei leh khial ci om lo hi ci. Tuni nai 3 ah Shalom ah tindan om ding ci-in kipost ahi ve. Nai bangzah in? Nai 3 hong lap lo khempeuh a palsat khin nai ta. Hih biakinn sung na tut hang nai 3 a lap lo khempeuh a palsat mang khin nai ve vua. Action hong kila ding hi leh pen nang a liang didek di ta. Ahi hang, nai 3 in ci se lo dingin ah, zing ciangin Shalom biakinn ah tentan om ding hi kici lel leh, thai ciang nong pai hang a khial hi lo nai ve. A nai kigen lo i cia maw? Tuni khialh lam bangin theisak hiam cih leh, i hun lap loh lam bangin theisak? A nai i ci nong khial theisak. Tua ahih manin thukham a om ciangin ci, thukham in eite mikhial hong suaksak hi ci. Tua hi leh tua in ah mite peuhmah hon zo lo ahih ciangin ci ve, thukham in i khialh lam hong laksak. Limlang en leng bang kimu? Limlang en leng. He, na tal a tangsiat om hi ci limlang in hong lak ahi ve. Ahi hang tua tangsiat a om lam hong lak napi in a tangsiat a man beisak thei lo ahi ve. Hi lo hia? Datman kizaih lecin na guh bangzah kitan cih hong lak napi in a kitan guh datman in lem thei lo ahi ve. Thukham pen tua tawh kibang hi ci. I hihna lian a man hong lak lian. Ahi zong tua i cin lohna lam hong lak napi in a cing lo i hihna pan a micing hong suaksak thei lo. Tua ahih manin lampi lui a kici in ah Pasian kiang hong tut zawh nawn loh ciang, Jesu in ah a si zangin bang bawl ei a, lampi thak hong bawlsak ahi hi ci. Topa'n hong hopih ciat ta hen. Amen. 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 A limlimin a thak bawl kul ahih leh a lui kizang thei nawn lo cihna i siangtel manin lampi thak i thu tel thei ding hi hang. Amen. Tua ahih manin ah Galati sungah Jesu hong sihna pen thukham hangin mite gupna a ngah thei ding hi leh Jesu singlamteh tung a sihna a mawkna suak hi ci lian. Tel thei? Hih lampi thak kul lo a, lampi lui kizang theithei ding hi leh lampi thak zong a mawkna suak hi a ci. Tua ahih manin Jesu in lampi thak hong bawlsak ciang a lui in ah eite adingin bangmah vang nei nawn lo ahihna thu hong langsak ahi hi. Topa'n hong hopih ciat ta hen. Tua hi leh i vekpi in thu khat lungngai khawm leng ut kai ve tun. Ei pen khamtung mi vive i cianga hih Malaysia lampite le i khamtunga i khuateka i lampite kilamdanna i kikum khawm pak deh. Lampi bek a dang pa lo, tam lua i cia maw? Lampi bekbek i kilamdanna khat hong gen sin vuan nauten. Khamtung i lampite le hih Malaysia khuasunga i lampite kilamdanna. Kham lamah leivui, hih lamah katia. Lungdam, bang kilamdang? Mi point ei lamah om lo, hih lamah om. Bang kilamdang? Lampi tawh kisai. Hiah lo, ei veng pawl hi bia. Bang e? Platform om ei lamah om lo, kilamdanna. Naute, lampi kilamdanna, ei lam lampi le hih lam lampi. Bang e? Hawkguam, koi lam? Hih lam hawkguam om lo, ei lam hawkguam tam. Na beh lam na buam lai ia, lampi tawh kisai. A bawl dan, koi dan a kilamdang. Aw. Ei le, mate. Mai kibang thei. Hih lamah to deuh, ei lamah te. Ei lamah te sia baih deuh, hih lamah te to deuh. Hih lamah te na buah cianga, mawtaw in buak mat pah. Ei lamah te pen, huan tui buah dan a buak phei. Tua ciang. Leinuai ei lamah om lo, hih lamah leinuai a zong om, a tungah zong om. Bang kilamdang? Meileng? Meileng lampi. Naute lungdam, meileng lampi. Lampi tawh kisai kilamdanna. Khamate neu, hih lamate lian. Hi mah, lungdam. Kilamdang hia, kilamdang lo? Kilamdang hi mi maw kai ve. Tua i gen khempeuh banah khat en pak ni. Ei lamah lampi min om hia? Hih lamah bang hang a hia? Bang hang a hia? Ei lamah bang lampi min om kul lo? Hih lamah bang lampi min om? Tam lua. Lampi min om kei leh bang suak ding? Lampi min om kei leh? Lampi min om kei leh? Gam mang ding. Gam mang cih khiatna bang? Na painopna tung ngei lo ding, tung ngei lo ding. Nang bel lam paipai mai ding. A hiangah tung ngei lo ding. Na kipatna sa gamla zaw tung ding hi lai. Tua ahih mana hih lamah lampi min a om ngeingei pen i painopna, i tunnopna mun i tel nadingah lampi min om citciat. Tua lampi min na tel kei peuhmah leh inn pan na pusuak zaw tung lo ding hi pah phot. Ei lam bel Pasian hehpihna tawh lampi min kul lo. Khat tawh vai a veng zo lua. No koi teng e na address uh, na leisa uh, na omna uh, pite huansak. Te zia la mani va zia la la. Hih teng peuhmah ngah lo. Tua ahih mana lampi a tamna munah lampi min a om tektek kul. Tua lampi min, tun America bang na tun uh cianga inn tawh kiciamteh thei nawn. A lam ka bom cih khong tawh kiciamteh thei nawn. GPS mah limtaka na khet kei leh, na khet leh, na khet khial leh zong hong vei kehkei ding ta. Tua ahih mana Jesu in a sisan tawh lampi thak khat bawl inah, tua lampi inah min nei hi ci. Bang hiam cih leh leitungah Vantun nading lam tampi tak kibawl tawm tai ve tun. Kibawl tawm tai cianga vantun nang taktak lampi na tel kei a, ken zong ka tel kei a, i GPS sungah i thun khialh peuhmah le tung lo dih lian hi ve. Lam tamsak lua tai ven lawmte. Tua hi ciang sim leuleu dih ni, Kolose lian 1 neu 20. Pasian in a Tapa zangin na khempeuh ama kiangah a kaih kik ding a sehsa ahi hi. Tua ahih manin singlamteh tungah a Tapa a sihna hangin amah tawh lemkik theih nadingin hong omsak ahih manin leitung vantung a om khempeuh ama kiangah hong tung ding ahi hi. Kua tawh hong kilemsak? Khat vei sim kik o, sanggam lungdam. Pasian in a Tapa zangin na khempeuh ama kiangah a kaih kik ding a sehsa ahi hi. Tua ahih manin singlamteh tungah a Tapa a sihna hangin amah tawh lemkik theih nadingin hong omsak ahih manin leitung vantung a om khempeuh ama kiangah hong tung ding ahi hi. Lungdam en vo. Singlamteh tung pana a luang sisan in a ci. Kawl lai sung bangah tuni sanggampa zong ei a tawh. Singlamteh pana luang sisan in a ci. Pasian le eite hong kilemsak hi ci. Kuate? Pasian le kuate? Eite a cih kuate? Mite. Hi lo hia? Pasian siang maw siang lo? Mite siang lo. A siang lo mawhnei mite le a siang mahmah Pasian kilemsak. Kilemsak bangin lemsak? Kua sisan in? Koi pana sisan in? Koi pana sisan in? Lungngai ding, singlamteh pana a bua lo si peuhmah pen kilemna a kiciamteh lo. Tua ahih manin ah singlamteh pana a luangkhia Jesu sisan in Pasian le mite kilemsak. Kilemsak cihkhiatna pen lemtuah. Lemtuah cihkhiatna pen bang hang hi ding? Bang hang lemtuah hi ding? Hei, a kilem loh man hi. Koi no nih kithutuak lua uh teh kong lemtuah deh. A kul hia? A ki-it lua kong lemtuah kul hia? Kuate lemtuah kul hia? A kilem lote, Amos lian 3-na, mi nih kithutuak loin lam paikhawm thei lo ci. Kithutuak lopi lam paikhawm thei lo. Lam paikhawm thei lote innkuan khat a omkhawm thei lo. Innkuan khat a omkhawm thei lote bel kiteng lo lo ding hi tai ve. Tua ahih manin ah Pasian le mawhneite kituak thei lo. Tua ahih manin omkhawm thei lo. Kinak gal lua, kikhen lua, kimudah lua, kinak gamlat lua uh ahih manin cikmah hun a Pasian le mawhnei mite tengkhawm thei ngei lo ding uh ahih manin Pasian le mihingte a kilem kik theih nading, pumkhat suak a innkuan khat hong suah kik theih nading a Pasian le mite kikalah hong kikham a na a sem pen Jesu hi a, bang tawh sem ahi a? A sisan tawh. Kua tawh kilemsak? Pasian le kuate? Mawhnei mite hong kilemsak ahi hi. Pasian le mawhnei mite a kilemsak pen Jesu i sisan hi. Pasian hehna a damsak zong Jesu sisan hi. Pasian lungkimna a piangsak pen mihing hihna tungah them zong kinga lo. Tua hi leh a kilem lote lep kul ahih manin Pasian le mihingte lep kul ahih ciang kilem hi dia, kilem lo dia hia? A kitawngte lep kul ahih manin Pasian le mihingte kilem ahih leh a kilem ma un ah bang hi ding ahi a? Kitawng hi mawk ahi. Kilem lo hi mawk hi. Tua hi leh mihingte le Pasian a bang hun a kilem lo a, bang hun a kitawng a, bang hun a amaute kibuaisak uh hiam cih pen tuni thu tom khat enkhawm pak ding hi lehang. Nauten Lai Siangtho khat sim bo. Johan masa lian 3 neu 4-na. Nauten ah Korin masa lian 15 neu 56-na. Hei, Isaiah. Isaiah, mawhna i cih pen bang ci a? Thupalsat cih khiatna i thei hiam? Hua tengah, hua ngakhuk ah ngathang siah kei un cih pen bang ahi a? Thukham. I siah leh ei a bang ci? A palsat. Palsat cih pen Pasian kammal in a zat ciang palsat cih zang a. Leitung pau in gen ni ci leng bang hi dei a? Thu mang lo, thu mang lo. Thu mang lo le thu palsat kilamdang hi a. I zakna ah a nuam dingin thu mang lo in en ciamteh hang. Thuman lohna pen bang kici a? Bang kici a? Mawhna. Bang pen mawhna kici? Thuman lohna pen mawhna kici. Mawhna thaman? Mawhna thaman? Sihna in ah koi ciang hong tun hiam cih leh hell khuk dong hong tun hi ci. Pumpi si bek hi lo. Pasian tawh tawntunga kha kikhensuaksak hi ci. Tua hi leh limtak ciamteh ding. Sihna pen bang hanga piang? Mawhna pen bang hanga piang? Thuman lohna hang hi ci. Dena kuan mu. Korin masa 15, 56. Hei, Isaiah. Isaiah. Bang ci a? Hi lamen ni ei, sihna bang hanga piang? Mawhna bang hanga piang? Thuman lohna, thuman lohna i cih bang hanga piang? Sim leuleu. Hei, en bu. Sihna bang hanga piang? Mawhna i cih pen bang hanga piang? Thuman lohna, thuman lohna i cih pen bang hanga piang? Thukham hanga piang hi ci. Limtak lungngai. Thukham om kei leh mawhna ci om thei hia? Mawhna om kei leh sih a kul hia? Kul lo. Tua hi leh hih sihna pen, sihna pen kua i gu hi ding hiam cih leh thukham i gu hi mawk ahi. Tua ahih manin thukham in mi gum lo, bangci that mawk ahi. Galati lian 3-na tua thu limtaka gen ahi ve. Eite adinga nuntakna ngah a kibawl thukham in hong that lum a ci ngiat. Tua hi leh limtak lungngai, Topa na kuamah khempeuh hong hopih ciat ta hen. Sihna pen bang hanga piang? Mawhna pen bang hanga piang? Thuman lohna i cih pen bang hanga kilang? Thukham hang hi ta. Nang hun laplah den kei na hihna bangin kilangsak ahi a. Hei, nai 3 a kipan ding a cih pen in laksak ahi ve. Nai 3 kici se kei henla, tentan om ding kici lel peuh leh nang lap lohna kidawk vet lo. Thai 7 te nang pai zonga kidawk vet lo. Tua ahih manin ah, tua leh en ni leh, sihna pen mawhna hanga piang, mawhna pen thuman lohna hanga piang, thuman lohna pen thukham hanga piang ahih ciang, thukham in bang piangsak ahi a? Thukham in hong gum ahi a, thukham in hong sisak ahi a? Tua ahih manin thukham in mi nungtasak lo, mi thatlum, mi sisak ahih manin ah, mihing peuhmah thukham nuai-ah a om nak leh si ding maw, hing ding? Tua ahih cianga amah a honkhia ding bangmah om nawn lo. Lamdang om ngiat lo. Tua ahih manin lamthak khat a om kei buang leh mi a kici limlim pen man hi ta mawk hi. Topan hong hopih ciat ta hen. Topan hong hopih ciat ta hen. Tua hi leh en ding. Pi Lun in ah a tapa Thang Khai sam. Thang Khai aw, ci, hoi aw nu, hong pai sin. Nung tung tang ei. Zu ne pek mah ken aw. Na thei hia? Thei mai ngei nu. Zu ne peuhmah lo ding, zu peuhmah tawh nong pia lo ding, zu a kici limlim peuhmah na bengdawh lo ding. Na thei hia? Thang Khan Khai. Thei mah ing ei nu. Ne mahmah kei ning ei. Hun zong pia peuhmah kei ning ei. Bang hang maw nu, ci hi ci. A nu thu mang lua ih ciang, ne peuhmah kei ning ci, ei zong bang hang a ne lo ding ci, a hang thei lo ih ciang, nungdot, bang hang maw? Na pa a that pen zu. Kei melhoih mahmah, khangno mahmah lai, meigong hong suaksak pen zu. Nang ih thuai tiltel, mulmam tiutiau a om pan pen, tagah hong suaksak pen, tua zu. Ei nu ta a dingah i khanggui bup a dingah i gal lian pen zu. Hih zah a innkuan hong susia zu peuhmah sawk ngiat lo ding na hi. Na thei hia Thang Khan Khai? Thei mah ing ei nu. Ka pa a that zu peuhmah hun pia kei ning ei. Ka nu meigong a suaksak zu peuhmah ka mai-ah hong om le zong thal tup pah ning inah. A ci kawmsa mah a company vuah KFC sai va pai hi ci. Va pai na va sem, na va sem in. Tua ni maipha va ngah bilbel inah, nilang a sep khit tak ciangah a tathi panah full pay mah pia lel inah. Nang tuni tawh ni khat bup na thaman hong pia ning. Nitak lam vai na neih leh zong ciah thei lel teh ci mawk. Aw hi maw ci, amah zong vai nei lo pi a, ciah thei leh cing ciah mawk. Hong ciah, a vai om tawn luai cianga, a ciah hi pong inah, khuakha kawmkawm mang ciah. A manlan nang thei tuan lo i te maw. Tua le a lawmte khat tawh kimu. Kamkhel tawh kimu. Kamkhel inah, Thangkhai, kua pai ding ni a, a ciah ding. Vai dang nei lo maw? Nei nawn lo. Aw, tua leh pai o, zui o. Koi ah? Zui le tei, nang a din subom kei, zui. A koi ah maw cih kawmkawm a zui le, huah khuataw lamah kaikhawm cingten hawhpih hi ci. A kaikhawm cingte na tun tak cianga na khempeuh na na cing khin. Kamkhel inah tuate sabuai tawh tutpih in. Khawmcing, manlung ning lau ci hiau. Sabuai tungah tu kawma lawmten manlung hawl ziahziah maw. Lawmpan hawlpih in. Zu hong nekpih leh Thangkhai na kham. Zu kham sang ciah. Inn lam zuana ciah neknek bek. A khe bang hoisak dekdek sese. Cikmawna Thangkhai a pau ngam ngei lo, lam tawntung a pau mawk ci. Vang khat lut hi mawk aih cia maw. Ong ngap peuh ong kuan, kuan lo teng tawh kilai ding ci mawk ci. Tua le inn hong tung aih cianga pianzia kikhel ta. A nu dah mahmah hi ci. Thangkhai, na nu thumang maw mang lo? Thuman lohna pen bang kici? Thuman lohna pen bang kici? Tua le Thangkhai nu thumang maw mang lo? Tua le Thangkhai mawh maw mawh lo? Thangkhai mawhna ama tung om ding maw, nu tung om ding? Thangkhai mawhna a nu tung om ding maw, ama tung om ding? Naute. Hello. Kua tung om ding? Thong kikoih lo ding. I ngaihsutna kikum ding. Kua tung om ding? A nun bang ci a? Zu ne ken ci. A ne pen i mawhna pen, a ne pen tung om ding maw, a ne lo pen tung om ding? Bang e? A ne pen tung maw, a ne lo pen tung ah? A ne lo pen tung om ding a ci teng khut lam ni. Lungdam. A ne pen tung om ding a ci teng. Lungdam. Tua zong pasal vai hi maw kai. A lam lo teng e leh. Bang e. Hih khawng a om a na khensatna, na pulak ngam kei le bel i gam ciah le te bel man lian ta na hi. Thumang lo pen kua? Thangkhai. Thuman lohna pen bang kici? Mawhna. Thangkhai mawhna nei maw, nei lo? Thangkhai mawhna pen ama tung om ding maw, nu tung om ding? Topan hopih ciat ta hen. Tuna mawhna a omna thu kikum pak ni. Hih teng pen bang kici a? Kutaraman. Tedim pana tangval khat Kawl pai dinga a va tuahsuk leh, Sozang a tun ciang tangval thum in ah amah na na vawliam uh hi ci. Bangzah in? Tangval thum in ah vawliam didek, sisan naisan suah dikdek. Tua hi leh hih tangvalpa pen Sozang pana liam dikdek ahih ciang Kawl lam cuak nawn loin amah ciahto in, a cycle tawh Tedim mah hong zuanto in, lam tawntung a si la luang, khitui la luang, kap kawma hong tung hi ci. Inn a tun tak ciang a lawmte zong heh lua i takteh a thu a la teng a dot cianga mi thumte i vuakna a tel uh tak ciang hausapa kiang pai in ah lai at uh hi ci. Tua lai pen taisa hi ta. Palikte kiang gen ding. Hih teng thu mi min hih teng a ki-at. Hih teng thu mi tatkhialhna teng lai tawh at ta. Tua lai pen palikte kiang puak lian leh mi bangzah kiman ding? Mi thum thongkia ding hi ta. A lai teng a vek a at ta. Palikte kiang puak lian dinga amau na khempeuh a baihsa koih lian. Puak dia sawmsawm laitak vua, hih mi thumte in ah hih thu za ta. Palikte kiang kipuak leh pai vingveng ding, Sozang tangval thum teng palikten pai ding, man ding. Tedim thongah khum ding. Tangval thumten tua thu a theih tak ciangin lau lua, dah lua mahmah uh ahih manin, en mi khat a vua hi hang. Ei thong tung peuhmah leng mi tampi takin ei hong vua ding uh a, hih peuhmah baih lo ding ahih takteh ci-in nakpi takin dipkua uh ahih manin ah, amau zong a hausapa kiang uah pai-in huhna ngen. Tedim ah lawmte khat tungah khutkhial kha ung, bang lawh le ung hoih ding a hiam? Tunah palikte kiang hong gen ding hi ta hi. Hong gen le ko thongah kia ding hi ung. Hausapa aw, hehpihna tawh hong huh in a cih leh hausapa in ah, tua ahih mawk leh khial taktak uh ci. Khial taktak uh cin. Kia taktak mah nu ci. Mi om muang lai khawng tungah na tatkhialh tak uh, na kia mah kei ding uh maw? A bang na cih uh leh na sanggampa tung va khial cin. Hausapa in ah tawng toto ahih cianga tangval thumten khial khin ka uh ciang va kong gen ve vua le, a cih takteh hausapa in tua hi leh khamtung mi vive i tak ciang i ngeina khat limtakin lui unla ci-in ah, bawngkap khat va nawh lei mahmah unla, tua bawngkap khat pen va go un ci. A liampa kiangah tua bawngkap khat va go ding. Tangval thumten zong manlang takin tua bawngkap khat va zong in ah a liampa kiangah va go uh hi ci. A liampa kiangah bawngkap khat a kigawh tak ciang mi thumte thong kia nawn lo hi ci. A kitel thei? A kitel thei? Mi bangzah suakta? Mi thum suakta. Tua hi leh mi thum thong kia nawn lo ahih leh tua bawngkap khat pen thum a dinga si maw, khat a dia si? Tua bawngkap khat pen khat a dia si maw, thum a ding? Kap khat pen khat a ding maw, thum a ding? Hello? Bangzah a ding? Thum a ding a ci teng khut la. Wow, lungdam. Khat a ding a ci teng. Lungdam. En bo. A ding cih pen Kawl lai ah bang ai? Atuet. En ni. Hih bawngkap khat pen kua a ding a si hiam ci ei tua i kikup pen. Kua ding? Ok. Tua leh, en bo. Bawngkap khat pen bangzah hi ta? Nih. Bawngtal khat a va gawh leh thongkia veve hi ci. Bawngtal khat a gawh leh thongkia veve. Bang hang ai tam? Om lua. Kua in ci? Kua in ci? A liampa in maisak zo lo. Bang hangin? Kicingsa lo. Bawngkap khat ding pen khat guak a gawh leh thongkia veve, bang hang? Sorry. Tuak lo. Naute bang hang? Kap khat cing lo ahih cianga hi lel mai. Bang hang ai naute? Lungkim lo. Kua lungkim lo? Kua lungkim lo? Kua lungkim lo? Tua hi leh, en ni leh, bawngtal khat a gawh ciang thongkia maw kia lo? A bawng la go veve, thongkia veve. Bang hang ai a? Kua lungkim lo? Liampa lungkim lo. Bawngtal nih a gawh ciangin thongkia nawn lo hi ci. Bang hang? Kua lungkim? Kua lungkim? Tua hi leh mi thumte i thongkiat le kiat loh pen kua tawh kisai? Kua tawh kisai? A liampa i bang tawh kisai? A lungkim le a lungkim lo. Lungkim cih khiatna pen bang ei a? Maisak. A lungkim ciang? A lungkim kei leh? Hih lai pen puak leh kua pai ding? Palikte kiangah puak leh teng bangci ding? Thongkia ding. Puak kei leh? Tua hi leh bang hun ciang puak ding a man? A lungkim loh ciang puak ding. Bang hun ciang puak lo ding? A lungkim ciang puak lo ding. Tua hi leh hih mi thumte i thongkiat le kiat lo ding pen bang tawh kisai? Bang tawh kisai? Lai tawh kisai. Hih lai pen a gamtat ding le tat lo ding pen kua tawh kisai? A liampa tawh kisai. Hi lo hia? Hi lo hia? Tua hi leh a liampa a kikhelsak pen bang ei a? Bawngkap khat in mi thum kikhelsak ei a, a liampa kikhelsak? Kua kikhelsak? Tua hi leh mi thumte thongkiat le kiat lo ding kua tawh kisai? Bang tawh kisai? Lai tawh kisai. Bang tawh kisai? Lai tawh kisai. Tua lai sungah bang teng om? A mawhna teng om. Tua lai sungah a mawhna teng koi pan hong pai? Liampa kiang pan. Tua hi leh lungngai ding, lungngai ding. A mawh mi bangzah? Mi thum. Mawh maw, mawh lo? Hih mi thumte a mawh ciang kua heh? Kua heh? A liampa heh ciang koi teng na? Bang na? A lungtang na. A lungtang bangin na sak? Bangin na sak? Mawhna in na sak. A mawhnate kuan ciamteh? A koisan takah? Tua hi leh mi thumte mawhna pen kuan ciamteh? A liampan. Koisan takah? Tua hi leh en ni, mi thumte mawhna pen amau tung om ding maw, ciamtehpa tung om ding? A ciamtehpa tung om ding maw, a mawhbawlte tung om ding? A ciamtehpa tungah om ahih manin hih teng i thongkiat le kiat loh ding pen bang hangin a liampa tawh kisai? Hihte mawhna koi a om? A thuak ding uh pen bang ei a? Mawhna thaman thuak ding. A mawhna uh koi a om? A liampa tungah om ahih tak ciang tua mawhna hanga taisa pen hihte in thuak ding hi lo hia? Tua hi leh, en ni leh, mawhna pen a bawlte tung om ahia, a ciamtehte tung om ahia? Kuate tung om? Tua hi leh a mai ciangin ah a bawlte tungah mai ding ahia, a ciamtehte tungah mai ding ahia? Kuate tungah? Topa'n hopih ciat ta hen. Topa'n hopih ciat ta hen. Topa'n hopih ciat ta hen. En ni leh, tua leh, hia in bu. Bawngkap khat pen kua a dinga si ci leh kua ding hia? Bawngkap khat pen kua lungkim nanga si? A liampa lungkim nang, a liampa mi bangzah? Mi khat. Hi lo hia? A tam a dinga si maw, a tawm a dinga si? Kua ding? A tawm a dinga si. Hi lo hia? Hi lo hia? Topa'n hopih ciat ta hen. Topa'n hopih ciat ta hen. Tua hi leh en ni leh, kua tanga si ci leng a leh, bawngkap khat pen kua tanga si? Tang cih kammal kizang ding hi leh, Kawl lai a bang hi ding hia? Kusa. Bawngkap khat pen kua tanga si ding? Bang e? Sorry. Mi a tawm ta ding maw, a tam ta ding? Kua tanga bawngkap khat kisawl hia? Thum tang ahih tak ciangin tang cih kammal kizang leh a tam a ding maw, a tawm a ding? A tam a ding. Tua hi leh en dih ni leh, mawhna bawl pen mi thum hi a, a mawhna hanga a heh kua hia? Khat. Tua ahih manin ah mawhna pen a bawlte tung om ding maw, a ciamtehte tung om ding? Ciamtehte tung om ding. Tua hi leh tengah Pi Lun in ah a tapa kiang zu ne ken a cih ciang a ta in ah zu ne. Thumang maw, mang lo? Thuman lohna mawhna ahih manin Thang Khai i mawhna pen Thang Khai tung om ding ahia, a nu tung om ding ahia? A heh kua? A heh ciang koi teng na? A lungtang bangin na sak? A tapa mawhna in na sak. Tua hi leh Thang Khai mawhna kua'n ciamteh? Koi san ah? Tua hi leh Thang Khai mawhna pen ama tung om ding maw, a nu sungah om ding? Tua ahih manin mawhna pen a bawlte tungah om ahia, a ciamtehte tungah om ahia? Tua pen Lai Siangtho hong hilh hi mawk ahi ve. Topa'n hopih ciat ta hen. Topa'n hopih ciat ta hen. Tua ahih manin a bawlte tungah om lo a, a ciamtehte tungah om ahih leh mawhna thaman sihna, mawhna thaman dan a thuak dingte in ah, en ni ei. A mawh nei khinsate kikhel kul ahia, a heh mahmahte kikhel kul ding ahia? Topa'n hong hopih ciat ta hen. Adam kiangah Pasian in ne in ci maw, ne ken ci? A nek, Adam in ne maw, ne lo? Adam in thu mang maw, mang lo? Thu a man lo ciang kua heh? Pasian i bang na ding? Pasian lungtang bangin na sak? Mawhna in. Kua mawhna in? Tua hi leh Adam in thu a man loh ciangin Adam thu man lohna kua'n ciamteh ding ahia? Pasian a koi san ah? Pasian lungtang a na sak hi mawk ahi ve. Tua ahih manin Adam mawhna ama tung om ding hia, Pasian tung om ding hia? Pasian lungtang ah om mawk hi ci. Roma lian 5 neu 12na sim ni. Mi khat hangin leitungah mawhna hong om a, tua mawhna hangin sihna hong piang hi. Mi khempeuh mawh ahih manin tua bang si, mi khempeuh tungah sihna hong piang hi. He, en ni leh, mi bangzah hangin ci? Mi khat hangin leitungah mawhna hong tung a ci. En ni leh, mi khat hangin bang tung? Koi ah? Mi khat hangin leitungah mawhna hong tung a, tua mawhna hangin mi khempeuh bang ci? Si a hell pai ding hi ci. Koi ah? Topan hopih ta hen. Mi khempeuh si a hell a pai nading pen kua hang ci a? Mi khat a kici kua hi a? Mi khat ahi Adam mawhna hanga mi khempeuh hell pai ding, tua pen Lai Siangtho i hong gen mawhna hi mawk hi. Ken Adam thei ngei keng. Thei ngei lo ka hih takteh kei tawh kisai kei. Kici thei lo, hi lo hiam mate? I pu, i pu, i thei hia? Thei lo. I pu, i pu thei lo ka hih takteh kei tawh kisai kei, i ci thei hia? I pu, i pu om mana i pu om, i pu om mana i pa om, i pa om mana ei om. Thei le thei lo tawh kisai nawn lo. Adam om kei le ei piang lo ding. Tua ahih manin Adam hanga mawhna pen mi khempeuhte tung tung. Tua mi khempeuhte hell a pai nading pen Adam a kici mi khat hanga hong piang hi ci-in Lai Siangtho in gen hi. Tua Adam pana hong pai mawhna pen Lai Siangtho sungah luahsuk mawhna, ahih kei leh pianpih mawhna, Johan a lian 1 neu 29 ah leitung mawhna ci ve. Bang mawhna? Leitung mawhna ci. Tua pen bang hunah i ngah hiam cih leh, Late 51 tang 5 na, ka nu gil sungah ka om a kipanin ci. Hih pen na ngei hi lo, a gai khat a suai kai. Nupi gai khat sungah bang om? Naungek pen, hih naungek pen mawh khin maw, mawh khin lo? Mawh khin maw kai ve. Aman siatna bawl thei nai lo napi in bang nei khin ta? Mawhna nei khin ta. Tua mawhna pen a nu pana a ngah hi ci. A nu in ah tua mawhna koi pan a ngah hiam cih, a nu pana a ngah, a nu in a nu pana a ngah, a nu in a nu pana a ngah, a nu in nu pana a ngah. Ngah toto, Adam pan a kipan hi mawk hi. Hih pen ei bawl tawm hi lo a, a kiluahsuk hi mawk ahih manin, mi khat in a kisik tawh zong tua bei lo hi ci. Ama sep hi lo ahih ciangah kisik thei lo. Tua ahih manin mi khat in tua mawhna hell pai nading luahsuk mawhna tawh kipelh nang peuhmah hih thei lo, bawl thei lo. Pasal a i pian ding, numei a i pian ding pen ei teel ahi a, hi lo mawk ai. Teel lo zong ei le ei kikhel thei lo. Luahsuk mawhna tawh hell pai ding cih pen a kiluahsuk takpi hi mawk ahih manin, mihingte peuhmah tua tawh peng thei lo uh ahihna thu Lai Siangtho in hong gen hi. Hih naungek in ah khialhna bawl nai lo hi taleh bang nei khin? Mawhna nei khin hi ci. Apple pen a gah mana apple ei a, apple ahih mana gah ei a? Apple ahih mana gah, gah kei leh e leh apple mah hi veve hi. Tua mah bangin khialhna a neih man vua hell pai ding ahi a, mimawh ahih mana hell pai ding ahi a? A khialh man vua mimawh ahi a, mimawh ahih man vua khial ahi a? Tua pen Lai Siangtho i hong hilhna ahi hi. Singkung khat pen a zung khempeuh leinuai-ah om a, leitungah a kung omin a kung tungah a gah om hi. Hih a zung pen mawhna kici a, a kung pen mawhneinu, mawhneipa kici hi. A gah pen khialhna kici hi. A kung sangin bang uh zaw? A zung. Tua ahih manin ah mihingte sanga a uh zaw pen mawhna kici hi. Mihing sang bang uh zaw? Mawhna uh zaw. Tua ahih manin a zung om manin a kung om a, a kung om manin bang piang? A gah piang hi. Tua pen khialhna kici hi. Mihing in a suah ciang bekin khialhna bawl thei a, ahi zongin khialhna a bawl thei dingin aman a ci ahi mawhna hong nei khin ahi hi. Hell i pai nading pen tua mawhna hang hi mawk ahih manin ah, i nuntakna sungah Lai Siangtho in a na gen ciang, hell i pai nading pen mi khat hangah a kingah mawhna tawh ahi hi, ci hi. Pasian in mawhna kihlawh mahmah ahih manin mawhna tawh Pasian omkhawm thei lo ahi hi. Singlamteh tungah Jesu hong kiko hi. Ka Pasian, ka Pasian aw, bang hang hong taisan na hiam a cih laitakin Pasian a taisan mah hi. Bang hang hiam cih leh tua laitaka Jesu tungah mawhna khempeuh tung mawk hi. Kua tungah? Jesu tungah mawhna khempeuh a om laitak pen Pasian in mawhna kih mahmah i tak cianga Pa aw ci nawn lo hi. Ka Pasian aw bek ci ta hi. Mawh nei ahih laitak peuhmah pen Pasian in Jesu zong a en lo hi mawk hi. Topan hong hopih ciat ta hen. Topan hopih ciat ta hen. Topan hopih ciat ta hen. Tua ahih manin ah hih sanah i lungngaih ding thu khat pen, mawh nei nu mawh nei pa i hih laitakin ah Pasian i lungtang sungah midik mihoih misiangtho cihna ngah ngiat lo i hih manin ah, tua dinmun laitaka, en vo, hih lam, hih tengah, hih teng i mawhna mi khat pa in a ciapteh laisiah, hih tengin bangzahin thuhoih thupha bawl taleh hih pa mittangah hoih dei, hoih lo dei a? Hoih lo, cihtaka hoih lo. Nang hong hehsak mahmah khat in hoihtakin khuazang bup adingin thuhoih thupha bawl taleh zong na lungsim sungah migina in tuattuan lo hi teh. Bang hang hiam cih leh na sungah a dong khat a om man hi. Tua ahih manin Isaiah sungah, note in a hoih pen na septe nangawn uh ka mai-ah belpuansia tawh kibang ci mawk ahi ve. Bang tawh kibang? Bang hangah a hoih pen i septe nangawn Pasian mai-ah belpuansia bang hiam cih leh Pasian a heh laitak ahi ve. Ei teng in ah laphettoh ne limsa hi ve. Laphettoh ne i thei lai a, limsa hi ve. Sai khat a va pai hi ve. Koi na laphettoh bawl lo ci. Ei teng in ngak liliai. Amah zong a lungdam lua. Sai tampi tak kantana kei nong thapiak uh lungdam lua i ngei ci bawl cih taka bawl. Ei teng in zong ngak lah lua. Pawlkhat bang a cilval kei. Limtaka i et leh i lawmnu a khut phak maw? A khut pana sithu kai kei. Tua sithu kai diahdiah teng tawh aman nuai ziahziah. Pesi a dang zat kul lo, a sithu teng zang ziahziah. Tua teng tawh muai ziahziah a, a man ciang ei hong piak pen kuan ne masa ding? Kuan ne masa ding? Kuan man kine ngam lo maw? Bang hang ne lo hia? Kih hi mawk hi ve. Kih. Bang hang kih hia? Siangtho sa lo hi ve. A laphettoh duh lo hia? A khut kih hia? A khut kih. A khut na kih mana a hoih gige le a laphettoh a sang ngam lo na hi ve. Hi lo hia? Topa na hopih ciat ta hen. A laphettoh ahi a, a khut ahi a. Mawh nei i hih laitak Pasian i lungtang sung pana mawh nei hi ci-a hong ciapteh laisiah, Pasian mittang sungah migina lo hi ci-a hong muh laisiah, bangzah in a hoih pen sem ta leng Pasian in laphettoh kiang kih lel ahi. Tua ahih manin Paunak 15 i sim tak ciang, tua mite thungetna zak thadah sa in ci mawk hi. 28na a tun takteh, migilote i biakpiakna Pasian in kihhuai sa a ci. A thungetnate zak thadah huai sa hi ci. Ngaihsun leng, bang hangah i phatnate aman kihhuai sa a, thungetnate zak thadah sa hiam? Pasian heh lua cihna hi. Tua ahih manin Topa Pasian i mit le lungtang sungah mawh nei i hih lai siahsiah, a hoih pen sem ta leng hoih lo, a man pen sem ta lecin mansa lo. Tua pen a laphettoh tawh kisai a, a khut tawh kisai. Tuni-a i biakna, i phatnate a hoih lo hi peuhmah lo, nak hoih lua. Ahi zongin aman a khut hanga a lawnkhak khempeuh a kih mah banga, mawh nei nu mawh nei pa a a kiciapteh mi khat i a hoih pen a sep khempeuh zong Pasian in kihhuai a sa hi mawk hi. Tua ahih manin Pasian muhna pan mi siangtho i suah masiah Topa Pasian in a hoih pen a i bawlte nangawn ama lungtang a lawng kha ding om ngiat lo ahih manin Lai Siangtho in tuate a na gengen ahi hi. Topan hong hopih ciat ta hen. Adam a khialh ciang kua heh? Pasian heh. Pasian koi teng na? Pasian lungtang na. Pasian lungtang bangin na sak? Mawhna in na sak. Tua leh Pasian in mawhna koi a ciamteh? a lungtangah ciamteh hi mawk ahi ve. Tua hi leh Adam mawhna pen Adam tungah om ding maw, Pasian tungah om ding? Koi ah om ding? Koi ah om ding? Tua hi leh Adam mawhna pan a suahtak nang pen Adam kiang pan a pen kul ding ahi, a hehpa kiang pan a pen kul ding ahi a. Adam hangin mi khempeuh hell pai ding cih ciang mi khempeuh sungah ei teng om hi mawk hi takteh, ei teng khempeuh mawhna zong kuan ciamteh ding? Pasian in ciamteh ding hi mawk ahih manin, Pasian mittangah mimawh i hih laisiah Topa tawh kilem theih nang om lo. Tua ahih manin Pasian hehna, a liampa hehna, a dam masa hi teng pen a bang ci ding ahi a? Bang ngak a kul ahi a, amau tengin? Thukhenna ngak ding, thongkia ding ahi lian mah bangin. Lai Siangtho khat sim pak ni leh. Hebru a lian 10, a neu 5, 6, a neu 5, 7 simsak ziau vo leh. Sagihna. Jesu kua dingin hong pai? Jesu kua dingin hong pai? Jesu kua dingin pai? Bang e? Sim kik dih. Jesu kua dingin hong pai? Hello. Jesu kua dingin pai? Mawhnei ta ding ci a, kua lungkim nang ci? A Lai Siangtho sung mawhnei ta ding a pai a? Pha lo. Kua ding ci? Nangma deih bang a sem dingin ci mawk ahih ciang nangmah cih kua hi a? Pasian. Tua leh Jesu kua a ding hong pai a? Kua ding? Kua lungkim nading? Topa in hopih ciat ta hen. Kua lungkim nading? Tua leh a tam a ding hong pai a, a tawm a ding hong pai? A tawm a ding maw, a tam a ding? Jesu a tawm. Hih bawngkap khat pen tam a ding a si, a tawm a ding a si a? Tua leh Jesu pen mi thumte a ding, sorry, bawngkap khat pen thumte a ding a, khat a ding a? Topa Jesu mawhnei ta ding ci a, ka Pasian aw, nang a dingin ci a? Topa in hopih ciat ta hen. Tua ahih manin hih thu sisan nasepna limlim pen a dang tawh kibang lo. Kibang lo. Mawhnei ta ding ci lo ahi ve. Mawhneite tungah a heh mahmah pa kua hi a? Pasian hehna a damsak nading a Jesu pai ahi ve. Amen. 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 Topa in hopih ciat ta hen. Kua ding a Jesu pai? Hi a, Pasian a ding hi mawk ahi ve. Tua leh en ni lo guai. Hih khat pa a lung a kim ciang mi bangzah suak ta? Mi thum suak ta. Tua ahih manin bawngkap khat a sih takteh a liamte kiangah va kigo ahi a, a hehpa kiangah va kigo ahi a? Tua hi leh kua a ding hi limlim ahi a? A hehpa hehna a dam nading hi mawk ahi ve. Tua ahih manin mawhnei mi khempeuhte tungah lungkim lo a heh kua hi a? Pasian. Pasian hehna a dam nadingin Pasian kiangah pai thei kua om? Kuamah om lo. Leitung vantungah kuamah om lo. Kua bek om ahi a? Jesu bek om ahih manin Topa Jesu pen bawngkapte mi thum kiang pai lo. Jesu zong a heh mahmah pa kiangah a pai hi zaw hi. Topan hong hopih ciat ta hen. Halleluiah. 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 Tua hi leh tuni a thu khat lungngai ding. En vo ia. Thangkhai, Tedim thong a kia. A suahtak nang a lawm a gual teng le ei tengin deihsak luaih manin ama kiangah ni khat tul vei ta va pai. A suakta dia? Suakta lo. Ama kiang tul vei i va pai a suakta lo. A suahtak taktak ding i deih leh koi a pai kul? Thangkhai i mawhna a ciamteh kua ia? Thangkhai thongkia hi lo ia. Thongkia cih limlim pen kua tawh kisai ta ia? Thukhenpa tawh kisai lo ia. Thukhenpa tawh kisai ta. Thangkhai i a muhtuai khempeuh, a mawhna khempeuh kua khut sungah kipuak a ia? Thukhenpa khut sungah kipuak. A mawhna banga thukhen ding zong kua ia? Thukhenpa mah. Thangkhai mawhna fal khempeuh thukhenpa khut sungah om. A mawhna banga thukhen ding zong kua ia? Thukhenpa mah. Tua ahih manin Thangkhai suahtak nang pen Thangkhai kiangah pai tawh lem ding a ia? Thukhenpa kiangah pai tawh lem ding a ia? Thukhenpa kiangah pai kul. Tua ahih manin Thangkhai kiang tul khat vei ni khat i pai sang, thukhenpa tawh khat vei va kimu in, vai teng kilem leh kua suakta zaw ding? Thangkhai suakta zaw ding. Thukhenpa i piak suahtakna tawh Thangkhai hong pusuahtak nak leh a suakta taktak hi a, palikte a mu a, galkap a mu zongin a lau lai dia? Lau nawn lo ding. Taya tucipa thukhen mangpa kianga piak suahtakna ahi lo. Paden pauh vutlet, kongkhak sukham a hong pusuah nak leh a om omna munah bangci dia? Lau ding. Puaneng a muh leh lau semsem ding. Palik a muh leh dipkua semsem ding. A suakta ngei dia? Suakta lo ding hi. Tunin i gupna pana i suahtakna zong Topa kiang pana hong pai suahtakna na neih nak leh lauh hun om lo. Dipkuat hun om lo. Ahi zongin nang hatna tawh paden pauh phulet a, nang hihsawhna tawh kongpi khat balkham a, a pusuak, a suakta pak na hih leh bel khamuang ngei lo ding. Dipkua den ding. Lau den ding. Hi mawk hi. Topa na hopih ciat ta hen. Topa na hopih ciat ta hen. Suahtakna mun i theih ciang a kibah, a kidipkua nawn lo hi zaw ai ve. Amen. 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 Tua hi leh Thangkhai pen koi ah thong kia? Tedim thongah kia. A taya tucipa thukhen mangpa pen Singapore ah om leh kua pai kul ding? Singapore ah pai kul mawk. A Thangkhai kiangah pai kul ei a, thukhen mangpa kiangah pai kul ei a? Thukhen mangpa kiangah pai kul. Tunah mawh nei mi khempeuh leitungah om a, mawh nei mite i mawhna ciamteh a, a mawhna bang lian vua thukhen ding taya tuci thukhen mangpa Pasian pen koi ah om ei a? Mawh nei mite lei a om, Pasian koi ah om? Tua hi leh mawh nei mite mawhna a mai nadinga kua kiang pai kul ding ei a? Pasian kiang pai kul ding. Pasian kiang pai kul ding ei leh koi ah pai kul ei a? Van ah pai kul mawk. Sim o, Lai Siangtho. Hebrew lian 10. Hebrew lian 9 neu 24-na sim ziau leh. Tua ahih manin a lim ahi mihingte pawi siangtho mun sungah Jesu pai lo a, vantung mah ah va pai-in Pasian upna a beite tangin thu-in amah a vakna ahi hi. Hei, koi ah va pai? Jesu koi ah va pai? Hei. Hoihtak ngaihsun ding. Topan hopih ciat ta hen. Topan hopih ciat ta hen. Jesu koi ah va pai ci? Van ah va pai ci. Kuate tangin ci? Kuate tangin? En maw, hih tengah dena i zatzat tang kici leng, kusa tang hileh kua tang ding? Cia kidong hi ve. Tunah tang cih kammal hi zang tai ve. Bawngkap khat pen kua tang ding a si? Thum tang ding a si. Kua hehna dam nadinga? A liampa khat a dinga va si. Kua kusa a va pai? Mi thum kusa. Kua a tuat a va pai? Khat pa. Tun Jesu pen kua hehna a dam nadia va pai? Kuate tanga va pai? Eite tanga va pai. Ei pai thei lo i cianga. Ei pai thei lo. A zenzen in hih pa heh mahmah laitak hih teng thum vang Tedim ah va pai to leh nuai ding hi lai ve. Tua hi ciah amau tanga maw, vaihawm kul lai ve. Mawh neite tanga a va pai pen Jesu hi a, tuate tanga limtaka a va kipiak tak ciangin khat lungkim nang hi den hi. Thongah pai lo a, tayatu cipa kiang pai hi. Tayatu cipa omna le thongkepa omna kibang lo thei hi. A kibat lo hun ciang zong kua ki-usa hiam cih leh tayatu cipa omna ki-usa hi. Topan hopih ciat ta hen. Singapore ah tayatu cipa om leh koi a pai kul? Singapore ah pai kul. Tua ahih manin tuni mawh nei mite leitungah om laitakin mawh neite mawhna a ciamteh Pasian koi a om ahi a? Van a om ahih manin Jesu koi a pai? Vantungah kua kiang? Bang va sem? Bang va sem? Kilemna bawl. Tua pen bang kici? Lampi thak kici mawk ahi ve. Topan hopih ciat ta hen. Amen. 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 Tua hi leh, en ni leh, en dih vo le guai. Topa Jesu in ah eite tanga Pa kianga a sempa ahih manin Pasian le eite kikalah limtaka na a semsem khat kul hi a, kul lo hi a? Kul lua ahih manin tua pen kua hong hi a? Kua hong hi a? Pa le mawhneite kikala kilem theih nene nang semsem kua hi a? Jesu hong hi zen mawk hi. Bawngkap khat si kei leh hih teng bang suak ding? Thongkia ding hi lel mawk hi. Tua ahih manin ah tuni eite mawhmaina mun pen ngaihsuthuai mahmah hi. Topan hong hopih ciat ta hen. Halleluiah. Jesu koi va pai? Vantungah kua om? Bang sem dingin? Tua pen bang kici? Tua hi leh lampi thak a bawl lai bang tawh bawl ci a? Bang tawh bawl? Ok. Jesu in vantungah bang va keng hiam cih leh a neu 12 nang sim o leh. Jesu in bang va keng ci a? Ama sisan tektek va keng hi ci. Tua sisan tawh Pa kiangah na a sep manin bangtan maisakna kingah ci a? Tawntung mawhmaina i ngah nadingin. Tawntung mawhmaina i ngahna pen eite tung pan hi ding ahi a, Pasian tung pan hi ding ahi a? A lungkim kua hi a? Pasian. A lungkim kua hi a? Hih mi thumte thong a kiat lohna pen kua lungkim man ahi a? Kua lungkim man ahi a? A liampa lungkim ciang kua suakta? Bangin lungkimsak? Tua ahih manin ah Pasian bangin lungkimsak? Jesu i bang ahi a? A sisan in Pasian lungkimsak ciang Pasian a heh lai hi a? Heh nawn kei leh hell hong koih dia? Pasian a lungkim ciang kua suakta? Mawhnei eite a suakta kihi hi. Tua ahih manin Pasian a lungkimsak pen ei i hi a, Jesu ahi a. A bang tawh ahi a. Tua ahih manin Pasian maipha i ngahna pen ei vai ahi a, Jesu vai ahi a. Ei sepna tawh Pasian a lungdam ahi a, Jesu nasepna Pasian lungdam hi zaw ahi a. Tua ahih manin ah i suan ding le i muan ding pen ei hih theihna ahi a, Jesu hih theihna hi ding ahi a. Jesu hih theihna hi mawk hi. Tua ahih manin Topa Jesu in a si koi ah va pua? Kua kiang? Bang va sep? Tua pen bang kici? Lampi thak. Tua ahih leh Jesu si pen lei ah nasepna ahi a, van ah nasepna ahi a. Eite tungah, mite tungah nasepna ahi a, Pasian tungah nasepna ahi a. Kilemna nasep i cih pen mihing tungah kisem ahi a, Pasian tungah kisem ahi a. A khialte tungah kibawl ahi a, a hehte tungah bawl kul ahi a. Tua ahih leh Jesu si pen lei ah kia hi ding maw, van ah leng hi ding? Van ah leng hi mawk hi. Tua ahih leh mawhmaina i cih pen lei pan a mai hi ding a, van pan a mai hi ding a. Koi pan mai hi ding? Mihing tung pan a mai hi ding a, a hehpa tung pan mai hi ding a. Tua ahih leh Jesu sisan in hong sawpna pen ei mawhneite tung pan hi ding a, Pasian tung pan hi ding a. Pasian tung pan hi mawk. Tu laitak mi tan 7000 val kiom ci ahi ve. A sisate pa lo, hong suak lai dite pa nai lo. Mihing mal tung panin kisawp ding hi mawk leng, sisan tan 7000 mal om tak sam lo ding. Mihing tung sawp le maw? Tua ahih manin koi pan sawp hiam cih leh, a heh mahmah pa hehna damsak. Amen. Sisan i nasepna pen thu kai ve guai. Topa'n hopih ciat ta hen. Dawimangpa na kihtak tua bek kai ve. Vantung mite na la hong sakpih theih loh ding la pen sisan la bek kai ve. A dang khempeuh hong sakpih thei e. A dang khempeuh hih thei lel e. Tua ahih manin sisan nasepna hanga Topa Jesu in ah hih hai pen note mawhna khelhna a maisak, kiciamna thak a kipsak keima si ci tektek ahi. Pasian mai-ah maipha le midik i ngahna teci taktak pen bang ahi a? Si a om lona pen gospel kici ngei lo. Tua pen i phawk ding hi zen ahi. Topa'n hong hopih ciat ta hen. Topa'n hong hopih ciat ta hen. Mi tampi takin ama suahtakna pen ama emotional tungah ngah uh ahi ve. Tua hi ciang a lawp laiteng vantung ding, lawp nawn loh teh tung nawn lo. Hi lian ve. Hua teng pan a that cianga a min kikhum, a that loh teh min kiphiat. Thu a nget zawh ciang kikhum, thu a nget loh teh kiphiat. Tua hi cianga vantung bangah khephiat zuak leng tampi tak kikhawng ding dan. Topa'n eite hong tatkhiatna pen Pasian hehna panin eite hong honkhia hi zaw hi. Halleluiah. Jesu sisan hangin Pasian eite tungah lungkim ta ahi hi. Topa'n hong hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Khatin sim leuleu vo. Late 46 a neu 4-na. Hei, Pasian khuapi a lungdamsak bang om? Gun khat om hi ci ahi ve. Bang om? Gun khat om hi ci. Kawl lai sungah myit te myit sih te i ci ahi ve. Gun khat om lai hi ci. Tua gun va luang in ci. ထိုမြစ်ရေသည် စီး၍ ci. အမြင့်ဆုံးသော ဘုရား ကျိန်းဝပ်တော်မူရာ သန့်ရှင်းသောမြို့တော်ကို စွန့်လန်းစေ၏ ci tektek ahi ve. En bo. Gun khat om lai-a tua gun va luangin a sang pen Pasian tenna khuapi va nuamsak hi ci ahi ve. Topa'n hopih ciat ta hen. Topa'n hopih ciat ta hen. Gun khat omin tua gun pen koi dong va luang? A A niam pen maw, sang pen? Koi mun dong ci, Pasian tenna khuapi va nuamsak ci ve. A Kawl lai sungah bel suanlan cih ciangah ei pau in lekleng suanlan cih pen lungdam hi mawk ei. Khuapi lungdam hi mawk ei. Ei ang khuapi lungdam cih bom thei luai ve maw? Tua hi leh en dih ni, hih lam en kik vo. Tui pen a sang pan a niam a luang ei, a niam pan sang a luang ei a? A sang pan a niam ah luang. Tua leh hih tui pen a niam pan sang maw, sang pan niam? A niam pan a sang ah luang ahih manin tui mawkmawk ai dia? Hi vet lo ai. Thu in la hi a, la in thu hi ci. Tua Late lai-atpa in ah thuk taka Kha Siangtho tawh sisan thu gen ei. Pasian lungtang a damsak, a lungdamsak gun khat om hi ci. Tua pen sisan ei. Amen. Amen. Tua gun va luangin sang pen Pasian tenna khuapi va nuamsak hi ci zen ei. Va lungdamsak hi ci ei. Khuapi lungdam ci om luai ciangah a gen nopna pen Pau, sanggampa Pau Non la a sak taka ngaih nang tawh om leng koi teng nuam ci? A ngaih no tawh om leh koi teng nuamsa? Mun khempeuh nuamsa. Ei maw, mun khempeuh sungah ta inn pa, awng buk zong pa. Mun khempeuh sungah awng buk hi leh zong a ngaih no tawh om nak leh nuamsa hi maw kai. Ko Khamtungah ka pi nene uh a man gen ei ve. Na Pu Saw Cin tawh ka kingaih lai vua ci maw kai ve. Nitak a Khamtung lai pen amau kihawh, mate inn a kihawh ngiatngiat. Lamkal khawngah kicheng cih bang om lo hi ve mah hun pen. I ki-it le kihawh. Nu le pate tawh kitukhawm dimdem. Nu le pate a luk uh cianga innka ah khe vei kawm hialhial a khatang nuai a thu kigen uh, amau thu kigente uh pen ei pau dana pau lo in ah lakammal tawh amau thu kigen ngelhngelh. Ken nang hong it lua in maw, nang lo tawh kei nungta zo lo. Leitung khempeuh sang ken nang it zaw, nang lo tawh cih. Khui tua thu tampi tak gen a, lai mai 10 bang kam tawh i gensa amau la dawng khat tawh phuak ziau. Ka duang en vo vul nong sa maw, lang mai en vo luan khin ze le. Ci ziau leu na khe man, hi va vai. Tua cianga, tua na pu nene kei hong hel lai ci ve. Ka nih vua tu khawm in ah, tua thu itna la ka kipaihpaih laitak vua man a veihteh ci. Ka pi un maw. Tua pen ci ai ve. Amang gen. Aman a zak kik ma in a vekpi in ka dik mang khin nuam ci zen ai. Itna thu ai ve. Topa na hopih ciat ta hi. Itte om peuh leh hi maw kai ve. Itte tawh i peuh leh koikoi nuam kisa. Amau kiang a tun ma man dik mang khin nuam i liang. I kianga te o pio, nong it loh mana hong nopmawh sa den hi te ci o. Ok, ok. Tua hi leh a lawmnu tawh om peuh leh phaileng buk zong nuamsa. Ahi zong a lawmnu om kei leh khuapi nuam a sa hia? Nuamsa lo. Nopsak le nopsak lohna pen a mun tawh kisai, lungtang tawh kisai a? Lungtang tawh kisai. Hih tengah Pasian tenna khuapi a cih takteh Pasian i bang a gen nuam hia? Lungtang a gen nuam hi. Pasian lungsim a tawldamsak, Pasian hehna a damsak, Pasian i lungtang sunga a lungkimsak lohna khempeuh a beisak, a maisak, a siangthosak pen Jesu sisan ahi hi. Tua ahih manin ah i mawhna a kisawpna pen ei tung hi dia, Pasian tung ahi a? Tua hi leh mi siangtho i suahna pen mi tung pan ahi a, Pasian tung pan ahi a? Leitung pan ahi a, van pan hi ding ahi a? Ei tung pan ahi a, Pasian lungtang pan ahi a? Tua ahih manin ah midik a kicih ciang ei hihna ki-en a kigen ahi a, Pasian lungkimna en a kigen ahi a? Topa in hong hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Tua ahih manin laphuakpa in ah, Aw lamdang hi tua sisan luang, Kumpa pangpan pulhkhia. Vantung dongah la in sa ning, a manpha bel sisan. Mangngilh nawn ngei peuhmah kei ning. Mangngilh ngei nawn peuhmah kei. Zo lo Pasian in ci. Note mawhna khialhna tangin, note mawhna khialhna, ka ta sisan ka bua, ka ta sisan. Aw lamdang hi tua sisan luang. Aw lamdang hi tua sisan luang, Gumpa pangpan pulhkhia. Vantung dongah la in sa ning, a manpha bel sisan. Hih la phuakpa in ah tua nai 2 sung i kikup teng aman kha sung pan telpia tel ahi. Nak tel lua mahmah, khamuang lua mahmah, kua mahmah in kei hong mawhsak thei nawn lo. Vantung mite nangawn kei hong mawhsak thei nawn lo. Ka kipahna le ka lungdamna khempeuh tunglam pana kipan hi ta zen. Nisim kei hong amahkhan pen Pasian hi. Tua sisan hi ci hong tel takteh a sung pana a lungdamna a mal a mala hong kia in tua i sak la hong suak ahi. Amen. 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 Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi leh Jesu sisan in ah hong sawpsiangna mun a kici pen koi mun hi ding? Koi mun? Koi mun? Leitung maw vantung? Ei tung maw Pasian tung? I luzang pan maw Pasian hehna pan? Pasian hehna pan kisuak ta i leh Pasian ei tung a heh lai dia? Kua in hehsan in? Pasian a lungkimsak pen ei hi a, Jesu sisan hi a? Jesu sisan hi mawk hi. Tua ahih manin ah Pasian lungkim nang, Pasian kiang i tun nading pen Jesu si lo buang a dang om lo. A dang om lo ahih leh vantung i pai nading zong tua sisan i nasepna lo buang a dang om lo. Tua ahih manin lampi dang om lo a cihcih pen Topa Jesu in tua hang ahi hi. Kei tawn loin kuamah Pa kiang tung lo ding a cih ciang, tayutan hi peuhmah loin hih thu a telte in ah tua thu telkhial lo ding hi mawk hi. Maipha i ngahna Jesu hi. Halleluiah. Tua hi leh Topa Jesu si pen lei-ah kia hi a, vanah leng ahi a? Tua hi leh tun vanah leng i cih ciang i ngaihsutna khat kidang ahih ciang nuam lo ahi ve. Jesu si vanah leng sak zakzak mawk ve. Jesus film i et takteh singlamteh pana sisan pen a tak mai ve aw. Lei-ah kiasuk telhtelh hi ve aw. The Passion of Christ bang pen simal khat a tak pen pasai cak kithei. A bang cia sisan vanah lengsak leuleu nai vua le cia a kilunggim thei hi. Kei zong nak ngaihsut lua kai tua maw. Tua hi tak ciang tua a dinga Topan a phi hong pia hi ve eite. Sim ni ei leh paunak. Hebrew sim vet ni. Hebrew a lian 12 neu 22, 24 dong sim vet vo naute. He. Ahi zongin note pen Zion mual a nungta Pasian khuapi, vantung Jerusalem sin zawh loh vantung mite a omna vantungah a min a kikum Pasian taktak. Hei, lungdam en voi lamah. Note pen Zion mual, Pasian i tenna khuapi, Topa pente min kikhumna, kisim zo lo vantung mi siangthote omna, Pasian kiang na tun theih nadingun Abel sisan kithehna sanga a manpha zaw, a thupi zaw, Jesu sisan kithehna mun na tung zo uh hi ci. Bang hangin ah Abel sisan thu gen pen Abel i si le Jesu si gen khawm mawk hiam cih leh, en ding. Abel kua in that a hia? A upan that. A thah ciangin Abel leitak a puk. Leilak a pukte Abel i si koi a bua? Leilak a bua suk ziahziah. Leilak a bua a nau a sih ciang Kai lau luaih manin tai. A tai leh lamkal panin i pan hopih. Kai aw, na sanggampa kua koih ni hiam a cih leh Kai in bangci dawn a hia? Ka sanggampa a cing hi lo kaih te ken thei keng ci hi ci. Pasian a khem ngam hi lel lai ve mah pen. Tua leh Pasian bangci dawn a hia? Na sanggampa sisan in kei tungah kiko hi ci. Kua tungah gen a hia? Pasian tungah thu a gen pen kua si a hia? Abel si. Abel si koi a bua? Leitung mit tawh i ette koi a bua? Leilakah Abel si bua hi napi in kua kiangah thu va gen a hia? Pasian kiangah thu va gen hi ci. En vo. En i ngaihsutna tawh ngaihsun leng Abel si lei-ah bua hi lel hi ve. Hi lo hia? Ahi zong tua sisan i nasepna in thei nawn lo hi ve. Kha gam sungah tua sin bang ciang cih thei nawn lo hi ve. Nisim a mi siangthote si den uh ahi ve. Pasian nasem mi tampi tak East Middle ah si ahi ve. Tuate si in Pasian kiang thu gen tangtang ahi ve. Tuate sisan ten Pasian tungah thu a gente India bangah vaisah mahmah piang pai. Tua leh tunin kong hop sawn nop pen Abel a kici mi mawkmawk khat i sisan nangawn in ah Pasian kiangah thu gen thei ahih leh ci ahi ve. Hih Lai Siangtho in maw, note Pasian kiang na tun theih nading vua nasepna pen Abel i sisan maimai i nasepna hi lo, Jesu sisan nasepna mun a tung na hi uh hi ci ngiat ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin singlamteh tung pana leitlak a kia ngelhngelh a i muh site in ah kua kiang thu gen? Pasian kiang thu a gen hi. Kuate, kua tanga thu a gengen? Eite tanga thu gengen pen kua si a hia? Jesu si hi ta zen hi. Tua ahih manin tua si in thu a gen laisiah kua lungkim? Kua lungdam? Pasian. Kua hehna dam? Pasian a hehna a dam manin, hehna a dam tak ciang mawh nei mi dan ngah dingte in ah dan a kingah nawn lo hi ta zen hi. Migilote midik i tan theihna pen ei a kikhel masa hi lo. A kikhel masa kua hia? Pasian hi mawk ei. Topan hopih ciat ta hen. Topan hopih ciat ta hen. Topan hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nisat mahmah laitak nang nikan miat man tawh ni en. Nisa mahmah pen nikan na thuah ciang bangci? Ni mawk ei. A ni kikhel maw, na mit kikhel? Bangin khel? Nika in khel ei. A ni so na vingveng. Ai a nika tu ne cian nem na dildia. Na nika suah le te so na vingveng leuleu. A mit kikhel hi. A taktakin hell i tun lohna pen ei kikhel masa hi lo. Pasian a hehpa kikhel masa. Tua pen bangin khel hiam cih leh Jesu si in khel hi. Halleluiah. Tua ahih manin sisan pen mihing a ahi a, Pasian a ahi a? Pasian a ahi mawk ahi ve. Topan hopih ciat ta hen. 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 A lim ahi siangtho mun sungah Jesu pai lo a ci vei tengah. Kuana ah, 24na. A lim ahi Jesu, a lim ahi siangtho mun ah Jesu pai lo a ci. Siampite in ah hih tengah biakpiakna a bawl uh ciangah hih teng pen siangtho mun, tua hih teng pen siangtho pen mun, siangtho pen mun ah thuciam singkuang om, kherubte nih om. Hih tengah Siangtho munah khammei vak sagihte om, ompihna luite om, tua takte hi tengah biakpiakna pualam a kici hi, huang sung mahmah hi a ganno thahna om. Paulian Mung mawhna hua siampi hun lai a mawh a mai ding ciang tuuno khat kipaipih, tua tuuno pen sit bang lo hi ding. Siampi pan siang hi a cih takteh ka mawhna teng, ka khialhna teng hong tangkosak. Tua ni, tua ni ka tua ci, ka tua ci, ka tua ci hi. Paulian Mung mawhna khempeuh hih tuu tungah ka suan hi ci lianin hih tuu pen hi a biakna tau pualamah that ahi ve. Tua tuu i si pen siangtho pen mun kan, siangtho mun kan, siangtho pen munah siampi panah va theh ahi ve. Pasian mai-ah va theh ahi ve. Si va theh. Si a va theh ciang Pasian in tua a khial lo tuu i si a muh ciang, tua tuu si pen kua tangah kitheh hiam cih kei mawhna tangah kitheh ciangah, tua si Pasian mai a kitheh takteh Pasian in kei mawhna kum khat ai maisak hi ci. Tua leh tua si pen kua tangah a kitheh hia? Kei tangah a kitheh ve. Kua mai-ah va kitheh hia? Pasian mai-ah. Jesu si pen kua tangah a va kipia hia? Eite tangah. Kua mai-ah? Pasian mai-ah. Tua ahih manin a lungkimsak pen kua hia? Jesu sisan. Kua lungkim? Pasian a lungkim ahi ve. Pasian a lungkim ciang bangin lungkimsak? Sisan in. Sisan in Pasian lungkimsak teh ei pen i mawhna a mai a cih takteh na ci ngo tuamtuan lo ahi ve. Na minam zong kikhel tuan lo ahi ve. Na hih pen na hih mah ahi ve. Na hih banga om na hi ve. A kikhel pen i Pa lungtang kikhel ahi ve. Jesu nasepna hang ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. En vo hih pen. A pualam pan hih en leucin a tui bang ahi a? A tui bang ahi a? A tui bang ahi a? A pia ahi ve. A taktakin at leng bang suak ahi a? Vom he ha mawk ahi ve. Bang hanga tui pia a sang hi a? A tuamna hang ahi. Na mit man suak hi lecin ni bang cia mu ding? So na vingveng mu ding. Bang hanga a enga mu nei a? Nika hang ahi. Pasian in Jesu si tawh eite hong etsim a, a khial ngei vet lo, sit bang ngei lo hong mu hi bek ahi. Tua ahih manin i kisak theihpih ding pen sisan bek ahi. Halleluiah. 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 Topan mimal khat sim a thakin hopih ciat ta hen. Amen. Tua ahih manin Roma lian 9-na bang gen hiam cih leh, ka it mi kei uh teh kong cihna mun panin ka itte uh kong ci kik ding hi ci ahi ve. Tua ahih leh mi muhdahte bang tawh kimudah? I tal tawh maw, i bil tawh maw, i lungtang tawh? Bang tawh? Lungtang tawh kimudah. I it ciangin e leh lungtang mah tawh ki-it ahi cia. Pasian in ka itte hi kei uh teh kong cihna mun a cih ciang koi teng hi dia? A lungtang pan ahi. Ka itte hi kei uh teh kong cihna mun panin ka itte uh kong ci kik ding a cih takteh koi teng pia hia? A lungtang mah pia. Pasian lungtang a ngah kikte hi ve. Topa itna a ngah kikte hi ve. Tuate i ngah kik theihna pen Jesu sisan hang ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Mawhna hangin Pasian hehna beita damta cih thu. Tunin thu um mite in ah i tel ding pen sisan i nasepna kici hi. Topan hong hopih ciat ta hen. Tua si in ah a sepna a om laisiah Pasian eite tungah lungkim ahi ve. Amen. Amen. Tua ahih manin ah Jesu sisan hangin ka mawhna mai hi, siang hi, a ci nu a ci pa in ah Topa maipha sungah maisakna a manzek thei hi zen hi. Halleluiah. Tua hi leh bang hun bang hun hi ta leh Pasian kiang tung ning ci thei hi a, ci thei lo hi a? Ci thei hi a, ci thei lo hi a? Ci ngam hi a, ci ngam lo hi a? Tua pen ei hang ahi a, Jesu hang ahi a? Topan mimal khat sim hong hopih ciat ta hen. Korin masa lian 1 neu 30-na sim ni na, te sim di bo leh. En vo ia, khatvei hehpihna tawh, tua sanga a speed a zekai zaw deuh in sim dih o. Ahi zongin Pasian in Jesu Khrist hangin note tungah nuntakna hong pia a, tua Jesu Khrist pen eite pilna Pasian tawh i kipawl theihna, Pasian mi siangtho suakin hotkhiatna i ngah theihna hi. Lungdam, Isaiah, en vo ia, Jesu Khrist hangin. Kua hangin? Jesu Khrist hangin Pasian in note nuntak tawntungna hong pia hi ci. Tuni a gupna i ngah, nuntak tawntungna i ngah, mawhmaina i ngahna pen kua hang ei a? Ei hang maw, Jesu hang? Pasian kiang i tun ding pen ei tungah kingai a, Jesu tung kingai a? I tawhtang pen kua hi dia? Jesu ahi. Amen. Amen. Tua leh i source taktak, i nak taktak pen kua hi a? Jesu hi mawk hi. Tua ahih manin Jesu hangin note tungah hong kipia a ci. Pasian in pia a. Tua Jesu pen eite adingin ci ta. En ni, Jesu pen eite adingin pilna, gupngahna, maipha i ngahna, i bangkim hong suak hi ci ahi ve. Halleluiah. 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 Pasian mai-ah maipha i ngahna pen ei hi nawn lo, kua? Jesu hi ta. I bangkim ding zong kua hi ta? Jesu hi ta. Na mavat nang, na daupai nang, na gualzawh nang, na hauh nang, na cidam nang, na cihtheih nang khempeuh nang ah kinga lo, Jesu ah kinga ta. Nang na bah hun om kha ding, Jesu bah ngei lo. Amah pen na source pi hi cih thei ding. Halleluiah. Halleluiah. Bang hanga ei maizum ngei lo? Bang hanga ei thanem ngei lo? Jesu hang. Topa hopih ciat ta hen. Jesu i bangkim hi ci ve. Jesu i bang ahi a? I bangkim hi ci. I maipha kua? I pilna kua? I hauhna kua? I gupngahna kua? Tua hi leh Jesu a thanem hun om hia? A siat hun om hia? Amah na bangkim hi ve. Nang bang kisam lai tua leh? Nang a kicing nai. Tua hi ciah Jesu i kicin nai mawk ahi. Halleluiah. Bang hang nang lau ding? Bang hang a nang dipkuat ding? Jesu ah kamsiatna om lo. Nang cikmah kamsia ngei lo ding. Tua pen na khan yu ciah i kul ahi ve. Amah guallel ngei lo, nang guallel ngei lo ding. Guallel ngei lo ding. Kamsia ngei ngiat lo ding. Tua thu na tel a kipan bangmah in nang buaisak thei lo ding. Amen. Amen. Tua ahih manin na tuahkhak thu khat peuhpeuh mite in kamsia cih ciang na hihna na tel kei leh, hih mah a ve aw, ko vel ci pahpah ding ei. Nang kamsia ngei lo. Joseph a ute in a guaktang a koih, dum sungah khia, zuak, kamsia ci ding maw tua pen? Kamsiatna ngei a, kumpi a suahna nga pai ei a. Bang hangin nang na tel zawh loh thu hong tun takteh kamsia kici pahpah? Nang a ding thusia om ngei lo pi. Halleluiah. Halleluiah. I kiangah te o pio, kong telkhialh nang maisak in ci. Halleluiah. Halleluiah. Topa'n hopih ciat ta hen. Jesu i bangkim hi ta. Amen. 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 Tangval Thangpu America kum 10 pilna va sin, PhD ngah. Inn hong tun takteh a nu inn ah, Thangpu, bang puak na hia? PhD. A lim dia ci. A nu nek theih nek theih lo thei lo. A tapa hong tun tak ciang lungdam luai cianga, kei ka sih ma-in ah zi nei ding, zi nei teh hoih inteh ci. Inn sungah va pai in ah vai teng va hawm in, a tapa zi ding aman va zong hi ci. Va zong in ah, a ni nungzui ding khat va gel in, Cin No va hopih hi ci. Cin No, oi, pai sin, pai. Kong pai nang nawh gen mahmah ni. Na u Thangpu tuni nong ciah. Ka nuntak lai vai khat hawm nuam hi. Ka maban teng a zom dingin nang No Thang Pu tawh kiteng le teh a ut hi. Na ngaihsut nang gen mengmeng in ci. Cin No in ah ut keng ci. Bang hang ut lo a cih leh nang hong sin ngap lo ci maw. A bang hangin maw ci, gilo lua ci maw. Tua leh a ni in ah, e Cin No hoih ei. Hoih pah lian ei tua. Hong nial pak kei lecin kei pen ka maban ding a sah mahmah lo. Nang na theih loh man hi in ah, nang hong dong masa lo pi a midang dong leng na pa khasia lo ding. Ka sanggam amah bek om ahih ciang a, nang bangmah na theih loh man hi lel in ah, na pa khasia lo ding ahih ciang a nang kong dot masak in, tu nang hong nial na hih ciang a hoih pah, kei zong ka kamphatna in hong nial pen. Amah mundang a va pai sawm leh a Cin No a lungsim kilawm. Gilo ka sak hang a, a si pah lel ding hi lel a. Ka U Thang in ah Mikangte zong lawm ngai ci mawk a, mi tampi takin ngai ci a, a tawpnate man khensat hi ci. A ni kiang a a khensatna thu gen. Tua leh a ni zong kileh kik. Vai teng kihawm in ah kiteng ding cih gel uh hi ci. Pheisa zong a ni in khen pah semsem. Amah mah in hawm pah. A lawmte in ah Cin No le Doctor pa Thang Pu kiteng ding cih a theih ciang Cin No lawmte in ah hih pen piang thei lo ding hi. Cin No pen pilna nei lo lua. Tua Thang Pu pen Doctor hi mawk in ah kiteng leu zong a innkuan sung nuam kenteh. Mipil lakah Cin No om mawk leh mipilte tatzia in ah amah kisuangsaksak dingin mi in a simmawhsa ding. Innkuan sung nuam lo lo ding. Bang hang, Cin No pen kum 3 tan lang a phi leh bita zong ong zo lo ci. Tua peuhmah ta lem lo deh takte ci a lawmte in phal lo. Va pai in ah Cin No aw, bang bai zong kitenpih dah in a cih leh Cin No in ah ka khensat sa hi, kiteng ding ci. Nuamsa kei niteh kong deihsak man uh hi. Nang uh ah khuato lama dalpu mah tawh kiteng lel in. Ut lo. Tua hi leh khensat uh ahih ciang a lawmte in zong a khen zawh nawn loh, counseling a bawlpih zawh nawn loh takteh hong kiteng uh. Cin No le Doctor pa Thang Pu hong kiteng. A kiletthat man khit uh takteh mite in khut let ta. A kamsiam zaw deuhte in ah Cin No ci nawn lo, Sianu a cih kul hi lo hi mate. Sianu ci. Aman bang ahi a ci lian. A siam zaw deuhte in ah Doctor Nu ci. Bang a ci pah. Tua leh lungngai ding. Cin No in Sianu a ngahna le Doctor Nu a ngahna pen aman tua a ngah nadingin kum bangzah lai sin? Tan bangzah ong? Bangmah a thei lo nun bang doctor ngah kha? Bang doctor ngah kha? A lawmpa hang hi mawk hi ve. Amen. Bangmah a thei lo eite in ah maipha i ngah theihna kua? Jesu hang. Tua ahih manin Jesu tawh nupa suak a, Jesu ama Topa le Gumpa a sang mi peuhmah adingin Jesu pen i bangkim hong suak hi a cih pen tua hang ahi hi. I foundation tua hi. Tua tungah kilam a na hoih tawpa hoih ding hi teh. Na hanciamna khempeuh in khiatna hong nei pan ding hi. Halleluiah. Na cihtakna khempeuh in khiatna hong nei ding hi. Jesu le a si tung a kilam gupkhiatna bekin Pasian mai-ah khamuanna hong tun ding hi mawk hi. Topan mimal khat sim a thakin hong hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. A zenzen in ah i lungsim sungah dotnop tua ci zaw ding hi lo hiam ci-a i lungsim sungah a om leh innkuan thu kikup hi mawk hi ciang. Zing ciang hi tengah makaiten laibung khat koihsak hen la, lai-at ding kidong ding. Okay? Hun nuam khat zangkhawm ding hi hang ci-in ah kipulak ni. Tuni Jesu le a sisan in eite i kicinna hong suaksak hi. Pasian a lungdamna in kei hang hi kei, Jesu hang hi. Tua Jesu in kei le Pasian kikalah a nasep khawl ngei lo ahih manin Pasian in kei ta aw hong cih ding a maizum lo hi. Tua ahih manin hih zah in hamphatna i ngahna pen Jesu sisan hang ahi hi cih pen tuni-in i ngaihsutna sungah guang hang. I vekpi in a ding to ni in ah.